Imaynalla ñaña turaykuna kashankichis, allin p'unchay kachun llapaykichispaq. Kunan p'unchaymi rimarisaqku wasimasiy Juanitawan kay COVID unquymanta. Imaynallan ñañay Juanita kashanki, imaynatan atipashanki kay COVID unquyta ñañay? Ari ñañay Carmela, nuqaqa manan k'ikllukunatapas lluqsinichu. Lluqsini chayqa iskay simi wisq'anawanmi churakuni. Kutimuspaypas makiyta maqllikuni pisi pisillanpi allinta. Allinmi ñañay kusa. Ari ñañay, chaymi carrupi ch'usaspay kay facialwan churakuni. Allinmi ñañay Juanita chay ruwasqayki. Khaynakunatan rurana llapanta, chaykunata ruwaspan kay unquyta atipasunchis llapanchis. Añay ñañay. Aknata llapanchispas kawsananchis kay unquy atipananchispaq. Añay ñaña turaykuna.